Mir hu weltwäit déi beschte Rentereserven mat 7 Milliarden Euro. An do brauche mer eis awer keng Suergen ze maachen. Jein, jein. Mir mussen awer och wëssen, datt déi Reserven entstane sinn, well mer onwahrscheinlech vill Aarbechtsplazen hei zu Lëtzebuerg geschafft hunn. Dat heescht, et hunn haut vill Leit, déi bezuelen. A mer mussen awer wëssen, dat ass richteg, wéi de Här Schroeder gesot huet, an 20, 30 Joer ginn déi Leit och eng Kéier an d'Pensioun. An da mussen déi Suen do sinn, soss kënne mer deene keng Pensiounen bezuelen. Duerfir sinn déi Reserven enorm wichteg. An duerfir kann et net sinn, datt de Staatsminister Jean-Claude Juncker am Fong schwätzt vun enger Rentemauer, wou mer géifen drarennen, an hie selwer ass am gaangen déi Rentemauer ze bauen, well hien als Finanzminister, de Luc Frieden als Budgetminister an de Mars Di Bartolomeo als Sozialminister, si dräi sinn déi Haaptresponsabel fir déi Reserven ze verwalten, an si ginn net midd fir doranner op gutt Lëtzebuergesch scho klauen ze goen. Da muss een eppes huelen. Wa mer soen, mir hunn 7 Milliarden Euro Reserven, dat sinn 3,1 mol d'Joresdepensë vun de Pensiounen. Dat heescht, wann haut kee méi bezilt, kënne mer nach dräi Joer d'Pensioune bezuelen, bis d'Keess eidel ass. An eisen Nopeschlänner schwätze se vu e puer Wochen. Mee eis Reserve sinn esou schlecht ugeluet, wéi et nëmme Geet. Dat heescht, dee mannste Rendement, deen e ka fir Geld kréien, kréie mir. An mir hunn ausgerechent als adr, ouni an d'Spekulatioun ze goen, ouni an d'Spekulatioun ze goen, wa mir déi lescht 15 Joer d'Suen nëmme e bësse besser ugeluet hätt, wéi all normale Bierger et géif maachen, dann hätte mer annerhallef Milliard méi Euro, annerhallef Milliard méi an der Keess, wéi mer haut hunn. Mee u wat läit et dann? Et ass jo awer bestëmmt, kann een der Regierung jo awer net schlechte Wëllen ënnerstellen. Dat sot Dir, dat sot Dir. Ech sinn do anerer Meenung, ech sinn do anerer Meenung. Also wenn, kënnt Der Iech virstellen, Dir hutt elo Geld an Dir gitt op eng Bank an Der sot zu der Bank, ma hei, ech hunn esou vill Milliarden Euro a gitt mer elo esou mann wéi méiglech derfir. Dat ass einfach net ze verstoen, mee et ass awer d'Realitéit. Mir hu virun dräi, véier Joer e Gesetz gestëmmt, dat dem Staat et erméiglecht fir déi Sue besser ze placéieren, also d'Pensiounskeesen erlaabt besser ze placéieren, ouni an d'Spekulatioun ze goen. Dat ass haut nach net ëmgesat, dat Gesetz. Dat ass haut nach net ëmgesat. Dat heescht, a mir musse wëssen, datt mir déi Suen, déi mer erakriegen, déi Reserven, ni brauchen, well mer kréien all Joers méi Suen eran, wéi mer ausginn. D'Reserve ginn ëmmer méi grouss. D'Banke kréien déi Sue kuerzfristeg placéiert. Wat d'Zënsen ubelaangt, mir si se permanent, d'Banken. Et ass also Benefice un éischter Stell fir d'Banken. A wann d'Banke Benefice maachen, bezuele se méi Steieren. Also kritt iwwer dee Wee och de Jean-Claude Juncker erëm vun de Pensiounskeese Suen a seng Staatskeess eran. Wat kënne mer einfach da rode fir datt aus de Panzerknacker, wéi Dir se nennt, villäicht en Dagobert Duck gëtt? Mee dat Geld muss richtig investéiert ginn, ouni an d'Spekulatioun ze goen. An da kréien d'Pensiounskeese fir hiert Geld dee Rendement, deen all normalen a verstännege Mënsch fir säi Geld kritt. An da ginn déi Pen, a mer mussen ophalen, permanent Gelder klauen ze goen an d'Pensiounskeess, wéi elo d'Mammerent gëtt iwwer d'Pensiounskeess indirekt mat engem Trick finanzéiert. Mir hunn op där anerer Säit hu mer d'Pensiounskee, d'Krankekeesendefiziter dermat sanéiert. An, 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 an et si siwen, aacht Moossname geholl, wou elo d'Pensiounskeese musse bleche fir Dépensë wéi virdrun de Staat gemeet huet. Wa mer ophale mat klaue goen a mer investéieren dat Geld op de Banke richteg, eis Reserven déi mer hunn, da sinn d'Pensiounskeese sécher. A wann de Jean-Claude Juncker, a wann de Jean-Claude Juncker, wann de Jean-Claude Juncker ophält mat an d'Pensiounskeese klauen ze goen, da rennt en an sengem Liewen och ni an eng Rentemauer.